Selamat malam kawan-kawan semua. Ya, jumpa lagi dengan Indra Bodrek Farm. Ini suasana kandang reot kita. Ya, kebenaran ada tamu kawan juga, satu hobi minta ayam laga. Ya, ngopi-ngopi sambil ngobrol-ngobrol tentang hobi kita yang sama, sambil sharing-sharing tentang ayam apa dan jenis apa. Waduh, assalamualaikum bang. Kamu Kamu ini bang. Ini nyata bang, masalah saya. Saya kena ngorok ini bang. ngorok. Jadi gimana penanganannya bang? Abang kan tahu masalah perayaman bang. Saya kan pemula. Kira gimana bang cara penanganannya? Tuh, kawan-kawan nih, kebenaran ada temen bawa ayam udah keluarnya ngorok katanya. Udah berapa lama ini? Itu baru 1 hari bang. Ngorok. Ada tips dari kita untuk ayam ngorok. Biasanya sih yang udah dijalanin tuh cepat sembuh. Kedengeran ya desan-desan sadunya. Jadi untuk langkah pertama kita bersihkan tenggorokan. Cara ini biasanya 2 hari harusnya udah sembuh. Yang penting caranya benar lah. Mudah-mudahan sembuh. Sendiri aja. Iya bang, sendiri. Kalau untuk pembersihan biasa tanpa gejala apa ada yang dikeluhkan dengan ayam kita, bisa pakai koruan bulu ayam sama air biasa bisa. Ini berhubung lagi ada sakitnya tenggorokan ngorok, kita pakai obat yang biasa kita pakai juga. Kalau obat batuk apa itu mau disebutin ntar iklan. Jadi kita pakai obat batuk cair lah yang buat kita di balon di lihat kawan-kawan tuh lendirnya yang bikin sesak napasnya deh. Oh itu lendirnya bang ya? Itu Terus lakukan 2 kali 3 kali sampai benar-benar bersih. Bulu ayamnya usahakan seperti ini teman-teman ya, biar kena semua dak-dak yang nyangkut. Ah, oke.
pancoroba ternak-ternak yang diserang batuk, pilek, ngorok. Sampai benar-benar bersih. Oke teman-teman, mudah-mudahan cara ini ada bermanfaat bagi kawan semua. Jangan lupa dukungannya biar channel ini tetap jalan terus. Like dan subscribe-nya. Yuk. Kayak